Hay mga kaprobinsya, nalimpyo ko diri sa among payagagamay. Hindit kayo ang hangin ug hapsay imong mabatian. Hindit mabatian ang tingog sa langgam. Masuray tango sa akong palibot ug diri sa akong mga baboyan. Tanawa niyo guys ang akong mga baboy nga duha ka buok. Dagko na siya gamay. Tanawa guys. Grabe dyan kanindot diri sa bukid guys. Mora to, ayaw kalimot og like ug share sa akong video. Daghang salamat. Og kini ang akong suliran. Bye bye!